Borokno kothok. Tin. Hezamara RD block ni bisingo khopjak Pochim Chandpur ni bisingni Bargaija amchaini lukurok thanglaisu khainani belaino jwngjalo kwlaima bai kokthumnairokno ringwi dakti dakti khe borokni o lama swnamnani bagwi BJP tei ADC haphangno kok kwcharkha. Takhuk Hiron Debbarma sakha, 2 haya khe 2.5 kilometer wngnai thanglaisu khaimani lahar. School tei college thangnairok, sakham nogo thangnairok belaino jwngjalo kwlaijak hinwi sakha. Chini Kok Tripura no belai hambai. Lai thangnai chini mo kwbangma bosor, tabukbo chini mo lama ni bagwi chwng belai khai khatung khaja wnglaijak. O lama hamyani bagwi chwng belai khe nangsugwi tongkha. Naidi chini mo lama wngya hwnmani no chini mo lama twngsa, chini oro prai 2-2.5 hajar borok. Chini mo lama twngsa twi mamang chwng laisui tonglaijao. Bazar hindi, chwng Agartala thangna hindi, joto mo lama twino, chini tei kunu lama kwrwi. Aboni bagwino chwng chini tabuk je hapang choli tongnairokno chwng bar bar koikha, chini o lama kisa dakti swnam rwdi hinwi. Tabukbo chini o lamani bagwi kunu mungsa samung yapri sejakya kho, aboni bagwi chwng belai kosto o tongo. O lama himlainani kwbangma chini oro bwrwirok bazar thanglaijao, mwkhwtwng phalnai tongo. Kwbangma borok o lama twi mamang kosto wnglaiwi tabukbo jwngjalo kwlailaijak. Sudu abo simiya chini oro twini bagwibo belai khe problem phaio. Twibo tabuk sudu jora chwng kaham khe maya. Aboni bagwi tabukni je hapang choli tongnairokno chwng koio, borok chini mo lama tai chini o para o twi kaham khaiwi man rina wngthun, mankhai belai kheno chanai. Office kachiri, school, college, sakham nok rogo bo lahar twi thang, bo lama twi thang, o lama twi da? O lama twi no jotto office hoite chini college, school, jotto o lama twngsano chini obo. Tai kunu lama kwrwi. Tabuk bortomane hapangno nor tamo kwchana muchung? Chwng tabuk bortoman hapangno chwng koi belai bo rwlaijakha, abo kunu tabukbo chini yapri sejakya kho. Hwnkhe chwng tabuk abono koio, chini mo lama dakti dakti khaiwi swnamjakna wngthun hwnwi chwng koijao. O kamini bumung? Chini mo kami hwnkhe Borgaisa para. Oroni siming bwswk jora koi kilometer wngno Yesrai? Chini mo Borgaisani simi Esrai bazar jora hwnkhe 2.5 kilometer. Abo. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe Hiron Debbarma, mo kamini no. Bo ponchayat ni bisingo? Chini mo ponchayat hwnkhe Poschim Chandpur. Poschim Chandpur. Chini oro hwnkhe Poschim Chandpur tai Madhya Chandpur khaiwi duita ponchayat twi kaisa village para khlaijak. Hezamara RD block na? Hezamara RD block.